Bandolo o Kristo Yesu. Nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela su la bonu bwa wenge. Dimalalanga o ndimbiseli bepasi benei. Miemba mwalalo na dibua na mwanei. Nde na dimalanga mo esele biso dilonge mwenge makwalena dimasesa wa aloba Yehova mkoledi nomba inei okalata su. Dimasesa wa aloba Yehova mukoledi. Dimabola wa masoma dimase sanelongi. Aleluya, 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 amen. Dimasesa ponda yese sangwasu na munyenge. Dimonga abato bese bolalo ba edube. Aleluya, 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 amen. Angel yese se saloba abato boleyamo. Abasangi tema doina sango a kotibiso. Aleluya, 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 amen. Aleluya. Ndimbiseli bepasi benei. Miemba mwalalo na libwa na mwalalo na mwana esikon otenetila bena. Emba sowenge onenge pe omulema mongo. Na Yehova nde eloba omoi na owase nupepe atiti. Nenge mieka na betesedi bao na mabolano wa wenge. Na wa na miladi mongo lobe mutamu. Ononge pe minya o ekombo Yehova loba longo a bolino wa onyola bebe bese. Amen. Abandolo bembiala bende biala banyongi. Bena tete momene akwalisa neno Mose. Ombusa mo jongele mo mambo mese abodino o longelao. Bembiala bende biala be Mose dube. Na wedipende kusanemo kambu na sangwa sumo nyena nya usangu atande pasto. Nde sangwa bu atande ya kolongone olanga ine pasi ata pe adiele babomo ka nyao testament, testament mao male na babupendemo njena ombusa kwedao nyangwa bu atano a lange ya babo bunya na bunya te. Keka te nongo wa momene kapoka Mose osenge bembiala odibangane mo papa loba mona wana emba sowenge onenge pe omulema mongo na Yehova nde eloba omoi na owase nupepe atiti. Yehova nde eloba omoi na owase nupepe atiti. Nenge mieka na betesedi bao na mabolano wa wenge. Na wa na miladi mongo lobe mutam. Ononge pe minya o ekombo Yehova loba longo a bolino wa onyola bebe bese. Kapo ka nge Mose na tumbala o bakusino uma na uma te mambo amasu maboka beno otende ye epolo mo Yehova abodino biso bebe bese. Abe biso nge ese ye wana nkama bea na liwele obolane mo yeso te na likasi mo na mlema mwasu mwese odina la Yesu Kristo. Amen. Yehova na mabolande wa masoma onyola benbiala bandon weno jabe ya biso bonu bwa wenge na nyongina monya sute akombe mo kala udongo lena lititi na linongo bele mo e asango na owa wende Yehova loba la moy na la wase nupepe kawa atiti. Abeya biso tete na ninka ebe biso mbale o milema na bepopo o bebolo na o jenene. Amasosmende wa onyola mikusa na bana banyue onyola mambo amasu nyole kombo asu amasosmende owa onyola mwimba mongo. Namse eyalango otete nao na mubende ngengeti mubende mwenen tongo ya na sikimelao odina la Yesu Kristo sangwasu. Amen. Momene anamse binyo apepele binyo abole binyo na lopusele mo odina la Yesu Kristo. Amen.